Tá cáil ar níise, ní amháin mar thráchtra ar Sport TG 4, ach mar dheallar na físeán Green a chur an séar líne. Thosig na físeán is tócha i 2020 i rith aimsir Covid. Chur me an hata agus chur me na spéiclí grain or agus iad a cabh gom dirtí. All right, caihan dúid sin is like, yeah, mar is spéiclí útach a iad like. Bhí found Olivor an líise, a bheith ina underdog. Ghlacha grahar Cian Port sit stra in 2015. Don céadú domsa bhí sé tréáil cosúil le fórnú chunda. Taithí difriú le ó éonar deile. Bhí me súla agus bhí me rá gcóí ar feag na blianta, bhrálam go dúchach na underdogs reis san amáint, agus an blion a tháinig sé. So buíchas a dia go rathríad ar an rial mar níos go raibh cad a gom immartán. Tá buin mhór i mánathe i dteaghlacht níise. Dimmer má cheanna ar féis le cail chuine freisin, agus dimmer me ar féis le cail chuine sin dimmer mis a féis le cail chuine, so tá sort dúchas amána cail chuine óning. Ó chundaí ghuire ó gúchas. Fuair níise agus a grahar Cian tariscint in 2017. Cúig an banistóir dire ag bhá lom agus Cian, chuir sé gléaching agus díirseing a raibh simmeing tos nu gimmert a dir agus bhí le. Dóirig lom agus Cian a Nicky Record a bhuach an le chéile, so bhí sin aus. Go dúil tún an sort an stoired a grappa in Ardáí ógáin, corna ardúla de gur gansaí dire ort, like, bhí just lá speisialta bhí ann ar ire. You know, tak the rasca ar seanahar agus ar rá leis, you know, agus taisbáint an gansaí an rud, has to gúig an gansaí cin sin an rud le háach dó. Dúir sé lún tar air sin now, you know, sort bring load of slíte a bhí ann. Sa bhliain céine sa bhúmar craibh Comórtas Club le cúla, like bhí sé sort like bhí tú ann ar lá le páric agus an sin beidir 3 bhí in a dhéag, bhí tú reis le dire, like bhí sé raus, like bertúing le chéile, rud Harvey speisialta hála. A chánig deire le na dréimhse le dire. An banistóir bhí ann ag an am bhí sort Aragón te geling agus bhí sé rá nach raibh tugad go leor. An rud ná, bhí cléthe craibh ag níos le cúla, bhí immert. Ní léon rud eile faoi, look, just, I don't know, tá sin tá daoine at. Bhín deir leis. Ní raibh me níos le brí, bhí me crusta, bhí me Harvey crusta. Anis, tá rud éigen le cruthú ag níise leis na underdogs. Bhrálam go bhaíoch níos átar an panel agus immert sa cléthe agus, you know, rud náirgéan meise. Má hepanort, but ar leid, you know, bhain tú trí las agus sin an sort meón ha go mo heh annachcuid rudí, tá an seans go mé inana bhanis. Underdogs, it boards like Greenfields Digital Sports Technology, creators of the Smart Schlitter.